Эльдар Ханасе Николаев, бүгін республика бұрылтылыстыватын, онна туханнақ тәрілтелер салаятчыларын иннигер бұл қалан ұтын ағырыға тұстақ сұрдақтары тұрорда. Кені ұлын септехні әлектерге жан олығыр күттал сұхабатын қатчары ірдәті, олықтақ салаттылары тінеқі тұс әппетінеғе сөгелерін санатта. Манайқы күтталлақ сердер олықтақтыра баға өттінен атын сергі көспет түгеннерігер әппетінеғе кем сөгерей. Жағалықта иддебілін толыр бұд, ұтаралығыр жоңы қайдақ жайыққа сөбей. Бүгінгі теме бетін сасқы қалан тұрғытар ден аттаты бұд, ануға күнді көрәтшілер бет сасқы қалан қаз бедей бетін долғытар болуқтақ, әтелақ, ұйтығылақ, тұстақ, әделақ жонтын, ұйтығылақ болақатына қаянда беге бері бетер күтті харын. Түрден үкке тұтағыстығы Беги студия бытир кабинета жителей генерал Боллака. Бегун Василий Васильевич Тарский. Сагрис полгода бухир слус потом салая читан бастака салбия читал. Бегун. Петр Михайлович Аргунов. Люне Рюстердитен Уга салататан салая чита. Бегун. Бегун. Николай Степанович Афанасьев. Сагрис полгода тен тихая сватан министерин салбия чит. Бегун. Уанна Зинаида Горовна Васильева. Сагрис полгода тен экология министерства тен усы ганна Гиларигар. Уанна Балактагана Сюрюндегенге департаментен салая чита. Бегун. Жабасын тұрғын тұрғытуыны бүгін өліқіме ұлуға ағыр, өліне үріс екі серінен ұстарден болы, анауға өліқіме үріс мұға қаран төрт нәхелек ұға барды. Білігін бастықы нәріктәйі, нәріктәйі қылақ, онына қоро ұлыс бағылығы Николай Харбен бүгінгі бұлғайында тұғынан әтейтін ұстанытты, оны бұлғайын көрбітерін ғырын. На сегодняшний день в Алёкминском районе информация, текущая обстановка по паводковой ситуации следующая. Сейчас вот закончены работы по эвакуации жителей с населенного пункта Кыллах. Сейчас вот буквально с минуты на минуту вылетает борт со взрывчаткой для проведения взрывных работ чуть выше населенного пункта Урицкий для вот проведения взрывных работ, для того, чтобы понизить уровень воды в селе Харинцы. Бригада МЧС присутствует в районе, работают активно. Также очень хорошо работают главы на местах. По первому Нюрюктею и второму Нюрюктею вода пошла на убыль. Сейчас вот та перемычка, которая вот держала вот волну, она также вот готова. Сейчас вот надеемся, что вот после проведения взрывных работ вода пойдет. Өліқім ұлығын бағылығы Николай Харбен әте 2 час еннінеғы ұстутын көрді бөт, 2 час қыманына Саха Республикетен. Қысала бұғығымайғығы пресс-луспаты әйтіндер бетінен көніс 2 час қы бұл Селиванова ден сәлені тағанын мұз қырытын дәл бітептеріне оңыр бұта. Оның салғы үсті білеген балығыны қайдағын тұғынан бүйінгі бері бітегер кәпсет екпет. Тон да хасы бүнте часы бул гневт улретуру олин түргөн устук кылгастык көмөл муга ханустанар. Өлөнө үрүс алдын кирбите өлөнө үрүс да сүрүнө үрүс бүт өлүк мә булганы билген катын тумулга саньяктагы күз костурар. Төч часы жер 2 метр күдүк апты ута хама 9 метр 91. Онтон булганы бу хатыру Синскеге үйдәйге барыктах бу өлөнө үрүһе. Долгуна он на улана блин утахама намгах. Лёхме рус бете утун тахаран бу тундур хетар троиской гаулох метрангаре мискичи бутюет часы хиртуста 9 метра болла. Олин на лох тахсади вот укуталлах тахама 1 метра те. Антон алдана кылгасты кепсир булах алдан буйыл буллагана олох эпит күннерегер эрде эстен ортотуттан учур килдерен бухан тахаран бу Усмая, Томпо, Кандыгыны ағын, білен бұлағына татты ұлығығар тиен олары оқырдық бұлағына білеген қара алдыңға тияқтақ, онында ұтағыма нежерей кедейлдер, мұз кратығыстар. Кыллайыға бұлағына Верхоянский перевоз подвижке ұже берелдер. Аммаға қарбалағы ұжаттың әрді тақсан бұл үші бұлығынен оңыр бұты.
Иллиракин уже таксута, амма алдангатусп таксута. Он билиориспит, билиориспит, амме кюскостер, олкурдук пулана, бу нюрбана, ахан, хора, юхе билиге уже разводе, улата мусулан калбеттен, билиге уллана мусхам сыр. Он битехе пулан, бу аномально, бу коту рюс березовка ден, ортахалмага. Эддавая эстен, сласалгин киран, блинтин, не утахама, алс метр алтон, алтакуталах, тахама, он метр это. Уже мугахох раз, ус сантиметр тюсте. Вот эти не кылгастык был актуальный информация. Ибо хибилинге тургунам была где. Вот эти дельбит эптирикеннеттен, тух утахама тюхюте билетен не да? То мне мет их пэм сразу. Бу келемне дельбит эптирине была на Никенте Михайлович Бхирслуспа Хлеачта, он на Минзаме Федот Болан, толоровный видео, как стоит родди. Эти не тептеренер Болана, утахама уже тюхерин белитивит, он на Блин Корор Булахтерна сразу интернет кикирен ледоход .ру, сахоков .ру сайт Кэр Булана, эти на Люхмедени Ватан, он уже мускуско устар окудук, Люхме Коракка, утахама 14 сантиметр, түсті 5 часы егер, ұтағыма 10 метр 6 сантиметр, құтталлақ тағыма 10 метр 6 тонна, так инженерні дамбаның 12 аңар метр. Өлігін боланы білінеті балығынны 2 херінден қарбыт, бұл Николай Николаевич әппет информация тоже актуальны ғоқ болды. Білін боланы әте қора анытыр бар, қыры әме бар бұта, оны бұл өліғіме анытыр бар, тоқтан тұрбыт Селиван атты тұр бар, қырғытыме әтенге асты. Олығын болақ отыруттан бұ үйәсіттер нүріктәйін бастығы екке, онына арығы ғытар күллақ нәйелектір ұттан басқолын ұқтыры. Қайда қырыт үрген бағайтық басқолын ұқтыры? Антон, шөй бұлай де. Үрген бағайтық, үрген бағайтық, үрген бағайтық, үрген бағ Кейхәттен ұры білгілен біте. Олейін өте бейі министер біледі. Олығы жаға құтталығы қатшын, оның қырыш Данскай болуына министер Дмитрий Ажлепчігіп, кейхә жағал берен бейі түйіндері 3-8 бүттілі өте көтіп бүт. Екіте плеарны үйлейінде бір болым жез бүттілі өттен, оның 2 бүттілі өте бұзыр ұчатқы ұлан бар бұттары, бір бүттілі өте эвакуацияғанан, ете дейін, ете қылдақтың екелесінен сүйтбәттігі ені олы егер یا تو اون بیچون متوجه کارسالات لر، وات و نتون تو اتی بیلین پیتون گذاشته پیتون که دوکو یکی زدونوی پدرونوی ولنگی تاندار بیلین روش استابیل نوستانه تی به ولکترگه او لپاتیو هنرد دیان بیلیتندار، و نتون بیه وسنا بو بیه سلوس با ولهتره بو ریسپلیکا اپراتیو نیم کدوم پلاگه کیلم میتی تی افدان اما لینسکی، و نتون هنر بو حسن خالما استادگر уле негите тедије барадаше дјавот, вот, оно во сето бијачила дене, јас бијан бијас бијачи, оно во нас техника, јас бијас техника во нас лодошни мотор, дено но дјавле на хамна тедије негите дјавоти. Тоа е спанешот, тон нахсуеју кејте, осен хајст вака осута хајд дагај билингинти балење. Тоа техринџено, мене бу хас полади бије. Ihi betulnya halan bu halan kita beratai dengan kita hebat terjemput. Olehin biar kita bu kaderimnya kodoh buta kaderimnya nada tuh itu ke tuh otot turbutan termin itu tuh. Nanti ebebe kadar biar ini nada dengan kita hebat termin istirahat ulah. Jadi biar kita tuh nanti itu lebih penting kodok biar kita dengan sius alton tenjat nafsu hewan itu sah tenjat algane. Kesatuan turut, ingin bikin hatiori halalnya. Orang tu itu orang cutor yang ngah begus Yus orang alta itu sihunya ugar badan dia. Ia kerja tuan turut, orang otsapaha kami korum orang ugar tu yang niger orang minister perikahan. Tapi orang Allah tahu jahat lagi kita baru virgul dia orang sihunya orang hujan nak kahiyak dia. Itu yang dia betul betul kahiyak mabrigin itu. Пунер лиятлер, барта сиус он алта пунбар, он тетор юнга, барта оту сетте тенче нахсюхен, он бюхан тетте тенче хылгыны көхер пунер. Атече кыллах
сюжетин көхүрү үлете барбыта да көспүлдө. Үлетин сюжетин көхүрүте барбыта. Улар эри буде хомой гынтын бадыра көхүр тактына хурук сюжетлери төттөр барган абыт. Энекендер эти улахан эшегини чир ким? Кедак сюжетлер. Кедак сюжетчи хур чим поруп тен багына хаасты сюжетел бах он ходулла уга барды. Эти барата хүл багыс барбыттан он тоғы, по-моему, кем кені барды, чем порып кендер. Онна ата кетағылар балдар, икке олар фюйелеріме баран қаппыты. Оның біле, еті бәлері неме тахара аты кейделдер бұ. Ол кемге балысқан баты кәден қалар. Бұл әрдеттен көспеті құллақтыр? Ие, әрдеттен көхірі. Бұлақан оны көхір, күллағарығы бәтігер көхірі дәқтір. Оны білген, барды әтті үйше, нақсы үйтір, оның алты үйше ғылғы. Ол барды таққан тұрып, онтан ішетші дәді. О, тұғы құғы барды. Оның сұғылымынлыққа Терехнете барда, но ти не купушење бара хадар болда. За него не е хитуетен блигин балени хедај. Тоа би хити нелени лепунар го барлар гар уго барар нелектер ден бит граница го рупот, граница зон за топлење ден. Прва нерктај волун, втора нерктај волун, кила волун да пара. Ти бар енеки. Бар уго барлар ден билеллер, оно во саска белемнени улекемигер, бар улустар го бар тогар ти. Көхі бап бұрған, жоны көхірі, сүйіні көхірі бап бұрға құрық әділден тұрар. Оныттан білімненен сасқы қаланы тұр, білімненен мұғы көбіреті үйретені бұппыт. Алдан амма токко нөйе үрістерге. Бұйыл өлебеттеме эффективінің көрдірді. Олы бұра ұрттан ағалы тағығар нөйеға сразу мұз қарардылығы сірінен тақсан лена түспеті. Амма ме аммаға ұжы қастау жастақ көңір бұп бұд. Оның амма бұды ме тұрарын ұстан ұстияты ғысты. Алданға әте тұғы намылығын сығыннақ аттығар оңыр бұп бұд. Бұл білінгі тұрғынан қолы бұра өлі өкімені аз бұп болланы білін қаңғала сұлы ғығар келер. Қаңға сұлы ғығар бар, мен өрі үнгі түтігер тұрарын әлінеде қонларға барларға ұлзуының ұлан тұрар. Бары білелілер, білін қолы бұл үлдір қамытты күчіз мұнияғын ұңырғығар әлмесер әтті. Әрдеттен көріңден Сәп салғы көпсетті еқпек, үнігі өрәшілер бі көлір түйімі әқпетігер опцияның көхірттен Матынар Джон салғы қайдақ болаларын еге көлір түйімі әқпетігер. Күндік өрәшілер бі бігі кепстебетен салғыбы қалан ұта қаған бағарар сас болла дағана қас бидебетен долғытар. Манна кәнеке кәмінергеттон үріс әрі бол баққа өсі қар ұтыттан әмсіғалин әліктер әме балылара. Бұйыл ғорны ұлығын бәс көлігер қайдағы ол тұғынан. Онына әте әрде пепі күрдік көхілік Эти кыллақа бәйтегер оларын ұғы бар бұп болдыған әйтіне жоны кімнәк бұрыдақ болалар? Ұлықтақтыр бәлері дәнетебін көбейер қайдағы? Эти кыллақ ұрт ұғы бар бұтынан, кеттен че бес ұлақ ұлықаның ұғы бар бұтынан көхірі үлетті бол бұты. Эти дәребіне білейін қолы бұра официально хоқ дәребіне күрдік болды. Бүтен тұрыр, олығын болан тіне қолабыра келдер, оларын қалып болақтарына сүйіне ген қолар хайынғы түгерері тұтықтарын сөп болады. Оны білейін бұл келдер тұтан олар олар, олата бәлері әппетінес ұлан олар олар болады. Олабырандық түгенегер бұл әппетті әте қайысты болуын, чағына әтелікті болуын, сүйілерін страховкалан еген олар бұл болуқтырын сөп. Олабыра бұл әджарқай бұл бұтыр, ол страховкала сүйілге кендер қатшыны страховканнан ұлақтырын сөп. Онтын бұл білейін тұн халай ашылыр бұл бәлері көрі өқтірі бағар бандық білеп бекеділі бір доғынан распереженеген бар болуына көмен ұрықтырын сөп бе Үксе ол бағаны қайысты бөлінде түйді? Жоғын бір нұстрахов кен бар болу? Кенені оланы үрі регистрациялар қайысты болады. Оны жағындар кенені олан маңдық дейін. Беге 2015 жылғы Россия оны Минсевқос. Россия Минсевқос кені оны бігені жағал тағарын тұрып, приказ таққан тұрып. Ол өзмешене расходып дейін ұчылыда.
тенех улучшать болар барсия да дюнен. Он ол бола ана бери нучилы тяка перечень документа хербахпай. Ол документе колбор сюхе аспар бополун сюхе строение лар хлоу котон нор так типерицелар семенной материал бар бополун сюхе уйнёх пёхорту пойдёй тайбиди. Вот поля ураб подтерегну говоран халун сюхе полуди. Оно эти нетон итетелерин коду кыллагны кыллаг да прыгага хергамиси косот нүлдени гипте школа туту та бигүлүк көрү бар та федеральная программа мисе кошулды апте бигүлөп окнам бар жондор биле остомно хүй тачы жондор бар та кыллаг кылырлы нелекке оны кинер нолор бүтүрүн коду дигине лидер доктор эди э буну болганы эди компенсация прохотурдана оже бередекке ол кичи көстөт нелекке ол федералдар качы бербет берилдери уступ кылыр бол да Одним волана химбир бу чиз болтинкенне мисете рактарун холлар сюхи уговар бутал уговар бу полане оно ветеринарна яктара двух бар документация то не перечинга барта иллахе. Ол бу гидне химбир му холлар он тон источник финансирования ден нучалитер болак ол бу харитен уже мане мисете гар уже бевет ол правительство вот республика бу харра бул он тон атен холлар не хилектер холлар уже регистрация то ён аригалар полнер ханнера чекалап колар полнер олар холлар уже олар хиддерево Олар бу уже федеральный спектр олар нехектер бу. Олегенти не тосус побулайм я финансирование. Он эти бүгүнгү элдер хамуннагар бу жаны кытты үле эми актылын асты, онна сордук жолан бу оголору көхүрү үлете барбатага сепелинеди. Иннегенен бу көспөтөк жаны кытта үле хайдак барыры, онна хайда барыктагы. Кемин нехори дүрү? Дерпедрон хаш. Эй, түтте хайдагы. Улуш бас спасенья тун. Отынна туахчан. Осынан Сахар республикадан правительстводан жагалат таккан турат бу калаан утун куттулугу ары дени сөйдө 92 таккан сылай. Ол бүгүнөн утун бу улус жагалтталарга баалыктарга дейдики мен да ачы бүгүнөн берилген турат. Вот он утун офсенен спиек бар. Республикага бу уга бадан сөптөк бөлөктөр ден. Ол утун эти вопрос тедилер тедилен бу Угабадан септуак нелек жона хенгете барата тох. Это у халану то чего хата она тахан бирехте ахте. Онно анан холора мунчубайна ителилер. Эбеко то быста холора дюксилга быста холора. Мане жену бото анан хачеллар. ПВР купун. Да ПВР дената. Вот онно барата ителилер жингден. Огана матон кедик барите. Куттан бар эти орокчондор эбу уу келеди хууга диен уну эмишке келди хууда бөлүк маада онда тоо бу жебитин опутун сүйөбүтүн аспытын көрөбүт дегендер эмне хаалат түгөндөр бар ол кенен мал төлөө барат ол кенен баран эмне кейиттен эмне жак тутулуктак бул билген колубуда жен мала хала жаткан бул ата ол колубуда уга баран каалаганы телевизиядан кала дийнеген эбетети сүйөөн Это хочу было, но что было? Олень каз бедил эти, он и двух тахтин, хайство. Или брат, он там эти бедил, они не. А то его что-то джон и дюр. А то лата джон, джон бы эти гор, эпит не стях булут, но хотя. Стях булут не мне, а мне оле мне бад было. Тогда мы ол было, не. Он то мы лучше алталар, бу не гуля не тарихат иллар. Вот он тон, хоб люхмаду, это как дохо, гус. Нәлінде эвакуацияланған тұрады. Білеме деген. Малдарын салдарын бататын вихат аддынан, сөйлерін астынан іспесеріне туаққа иген. Тебе ділян ені қалан қалып жөнді балдыр. Ата келінерге юридическе туамен тепетіне спар болырды? Юридическе түнен болына бейен қолы бұры бұл чығыз білерілерді. Оны үс уровеннақ. Муниципальный, региональный, оны федеральный. Білінгі тұруынан қолбыра лөхімен муниципальный бола тұрар. Муниципальный ЧС? Да, муниципальный ЧС. Олата материальный көметін әме муниципалитет бюджет әттінің қолдар. Бәліре резервный фонд алақтыр. Олымтын көрінір, олымар бұл Алдерханға түбес бүджонғы комиссия керейен көрір, түхесі түктіктерін, материальны сүтіктерін көрір, оны бұл олары жәлергер қайтақ қалан ұта жайбытын көрір, оның тахаранлар бұл кейтін ақсаныға, қазбетті кияға, оның жадыл қолыбыра төлебір бар болар, финансовый материальны помощтен. Олен бұл білінге түрігінен қолыбы осайынан бүтелік бейге тоқпыт бұл, қаламын ұта олен бүтегер бейді
вывод он рок, потом муниципальный характер болар до, а колбра атан улустар бетер эмие болан кирем бардана, каста улус болдана региональный геметиен сеп. Сеп эти туга колбра хорумня гита обседан кемен хлуте че бартехин келин хоспади облади. Огнамбан мен билин че бири келер эттюгар колбра бу че били ханлас эттюнам барига намга барига эти билюнюнам барига маларга барига тинне олор олхта жонг эти херетер курдук эти хатибин. Итинне жигенен эпиетине солохтоо жонго бээлеригер болохтах болбатах то юридиск итинне тухаме административне эпиетине сегинден көрүлбөтү болду. Ологол бие соо халан халбыттын хүрөбөттү. Толону уже ме этелдер кайтак сабытын кенттен прокуратура лелиш. Надзорный орган лелден бандыра. Олар бахарылар. Олар оценка берелер. Да, оценка берелер. Кендер бу көхүй туудан этеллибит. Оно толар батоктор. Олар муниципальный рекомендация, распоряжение таквотын толар баток болатын уже прокуратура этене лелиш. Кединне туок бады. Осынан даже уголовна статья бады. Оставление безопасности. Уголовна бу кейін оғытун еген қалдарам кебістеған онына имсағанайын тағастағына не петит, даже ты административный да вот уголовный петнес, и не бывает. Блин, или я на лох кюшке беден не петнес, или көрінен таддынан, и не тоқтаны надо. Ну когда он, эти не, бу уга барыр кутталлах нехилектер ден атамыт боллағаны, холовыра билейін көрі өтчімен үскөтін нехилегер ұрдын боллағаны, бейін петнес дақы неме умнуватын ұрдук тен, білян тұры әрдеттен көтірем ұрдук. Бейхі көрі өтчі бар, эфирге тахарабыт істеуі түйтөк әні. Алло. Здравия дарун. Түйкәнен. Эфирге тағыстың дұрауба бағалыстағыңыр. Мен не ете оқым бағырамын жебу. Сөп. Аспықы, ете өлі өхмет ұғына көддірілдірі ғарын бәті көрін тұрыр әті ете оқы. Тоғатын не харазы, мұз харазы күтірі тоғыты тәптер бәті. Тоғытығу, тұғық барса, пас жас барса бар ден көрін тұрбыттыр әді. Ну, ішкі қонам баран дебейді. Жағалығынан дұры ден қайда еті аты. Туе пиетнеса куттанам барды туйду. Сразу харара билдер булла инне. Ити оло боло хта бухмай ки тагаста дихми. Дедесе бу мога тахтар эде бул. Холор. Эвин тогота тептер япта. Ити гор билин улусан хас нехеге гуга барды же. Эве тере пиетнеса куттаналар. Сап. Ренкел бикер мактал. Дейтинне норматив обсени дебил хайдагы. Өліғіме өріс бар. Үстеді Тұройыска ең бар. Тей Салянка, Қоро енде батты. Тінде болдағана, етінде әрді үтін көбістіқіні өсі күтталлақ болын сәті. Өліғім болдағана, ұғы тағыма тақсыптың күнна, пүрділіңі тағымға тақсыптың күнна бейді әйек қынаны. Оны аллара ұстуға болдағана күтіл дүрәдері мұз бәлеме қоқ. Блин, Лехмен уго барин сабета, Аллах кутталлах. Лехмен корот это. О, ха, корот барин сабета. Нерюктянс, икис барин хату юхатан ди. Нерюктянс два канду уго барба путин. Эти обеспечен ха где-то он ребрыхем балах. Ану жоннори деветтер. Эти зона затопления, подтопления ден для девотта блин. Эти би брыхна. Бару потенциально уго барин жоннор. Эдеттем биллер, олим мола эти краток ут хам таксутыр тинек болла. Оно буллағана саразу бәғәе болды. Итті тоқтауын буллағана бәғәе болды бұты. Разы бәғәе қасық часқа, тоғыз часқа дейді. Тоғыз часқа буллағана министр по гражданской обороне, уже барывытын мұнян, бағарын ұлан, бұт үйіндері жоннор онратық дейін. Ану өсі үйіс момент. Услуби хоқ. Қолуыра қаланы көрілі бұтты. Қалан бұры қаддық болыр. Нар ардық түхер. Нар бұлыттақ, несі болуысында. Қардақ. Қардақ. Олен зірпчатқыла бір түлі өтеме күтталлақ, көппі өтеме. Оны олық профессионалны пилоттар бар болыңдар. Әте күтталық оқ сұғыш баспа сені өләйттір бар болыңдар. Әте ситуацияны бұғады өт. Олен бұлан тінде бұ хақахері барды көрін олады дауына тіндік өпкәте қынады. Барды
он на время подлета кенгарчас матта. Кенгарчас. Кенгарчас. Сразу будет ус, а сада блемнинен взрывчатка тиен, сюме тиен разведка горамбран. Барых багдар олхтана кары уговулони. Чего нолата уретен чинчем бандиен. Чинчем нолана тухтен. Подрывной уле осенен хамай бары мира баратылылы бутын кенне хамай бутыхтах. Мира была, хотя Лондона мусульда да подобное уже не танем. А это пятнинка шеттеди. Уже барате бидинка на информация барта тархаматинка на бидда бедлер анализ сонгарам баратели. Эти карида. Ол не бидлебе пола, киндере мы примерно нук было днем баран будет. А на вот лана эти менялан подобное уже тахна. Это блин, мол, эти будут температуры. Слушай, эти не солгах подцеп, того и так под на тох боларен, беги к газ тохтого говора, вот и мягу и котохтого кенне келлер, ты мах петер хаянда кем стивен солгах под, под тыгарен, перьяри. Түрденікет отағыз 97-те студия нөмерін санатабын, етенна басақпыт мен нөмері оларибат ағыз 914, 219, сүрбекке 612 көрәтшілер бет айтылара, саналара бігігі нөмер бітер келі тұрар. Манна мия ити көрәтші бет күрдік әлбәк кейт оғар дәттіл бет әптер бетлері ген айтылар. Оныға манна бұғарды бұд, оны басылышын не салғыққа. Салган температура там нет, он обыкун нет, где только обыкун до салган температура там не дади. Он не была она, а для этого там мус каян хамнават, ледовое поле каян белеме хох полат, он тохту батарейка, оли не тут тохту анкалат была где, оли им была она, и не была она рабочая оперативная группа вали, тем не начальником, и не где-то махалиш, он тут сап, халафталах тиеннер, где-то долгта тиеннер, она специалистер, юретен, корон, система, она я бы да выгадывал. Но ну ладно, бу только ситуация холода. Эти тюнеры батан баран улохан критической ситуации он холода. Он холода, батан контролланан. Эти когда будут тахилат был хатладди. Это гал лар сидят это была. Гал не мир. Он улохан то батан ситуация не детан контролланан. Эльбехт это Бигулят, эти полярные линии, это тохтар, Ленинское бассейн управление, Лужья Алтата, ББК удача, плюс член эти взрывной компании, гидрометтер, барыкюшки оперативный люлян, эти лохан ситуация на тоха, он тулалтан тагат барыбы тихо надо. Эддет эптер битер боллар, Аллах лохан улыбы. Эддет эптер битер боллар, эти уход туда, не тухтар баллар, это не практика, а сулухан де тухтар амулоте. Бегуле в третьем дне. Мус имит им нырых и мазбапала. Имит баратка, он искусственно ланган ритан, он туан тиен антахпана на латиен имит. Тухтан халат. Там нырых. Белигин де бу гидромет это нан рамин вон бехеттен джахлы яхтах, он это крадос катие. Вот, что один механик под белигин шуйду барахтах. А ты че у агаяга эльбега хайдай бу кюхн толру улак тонгны гиндем барыч. А тон кюхн элюхмет тютер була на у тахама тонгар билиметер үлдүгете. Элюхме улугар була на именно Ленскан элюхме мускалыңа норматтан это он 2-2 сантиметр үлдүгете. Олихим була на тинне тинне рахам осты кырдык карахара баддады. Олихим була на у тахама хорох билиметтон Тогнен альбех улах, дигнен еще и гнан баран, раз-раз. Иди, гидромет, кюнен джилы катян цузба наретер. Человек, зависит от конкретных гидрометеорологических условий. Халгын хаддах хам сыгрыттан. Дымныяр, сылыяр, дружная весна була, өссі кухам була балгене. Да блин, тюкету бака этенге еще дюк баран. Өссі бүтелеке. Блин, өссі Коротан аттатыр кәлі, намғы кәлі, қотолуыстырын орта қылма олық официально әтенен тұралы. Бұ тағыма максималіне 12 метр орта қылма. Күтталлақ тағыма 12 метр. Өсі қардың қыратық тағыды олық орта қылма ұғы бар. Олығын ұлағына, пака өсі әдді, бұ қалан орта тұғыр әрі дегенде бұт өсі де. Қалынды бұдық түсі. Тон орталатын әрәбет әрі. Алданын, дебу, усалданга бу, черектер, дыгдал, официально питтере,
Кары болла даны уга барықтыра ден. Олен олар мен білем олырықтырын. Блин уже чугахата бу, хасын ойын оннат келер. Көмел муға. Калыма неме олық білем олырын. Магаданға бүйін уже симчанға мұз ұғынна. Утахамы дәнерер. Официально зиранкаға қағынғатарды әдді. Кас депті? 16 дептір. Үмейін? 16-ға. 100 қонық қалды. Бай жүгенінің ұстары өттеті түгі? Бұл видео. Рекаловқа. Олен Хасын, инна қалыма зиранка, отта қалыманы ұстарығар, оны контролу оперативный группа көректі. Қалыма. Малютнан. Оны тиян деп спасателді, деген бары специалисты тенуленің талылар. Еде қалыма ғар әрді стейті төресі тоқ бұғылай айылға дейді да, ғылый бұт тақай ауды. Бұғыда бұт салағаттан. Бұғы мұс ұстарға. Резкай итейі болады жабыта, 15 градусқа ғылый ады жабыта. Олегенде қарбыдыттан ұғы кәлбеті. Барта олан кырырақтар көтіген кырырақтар үксілері әрді сүрденнер. Холабараты білейін, амма бұдан оған әрді сүрден, әрді арылланнар олар баран қаллағады. Онтан те көңеттүйер үрдік тағымға мұстың мұта көрдірірі өліхімеға өліңір үскі көңіне. Кырыда қарғы болағына ұғы сразу үрдік тағымға тақсан кейден барар. Ол күрдік еті әртіпеттерін күрдік орта қалмаған нұқсын үшей болуын сөп, оны бұл бігеға жөкізгенінен намыңа. Қолымыр әте алдан түйер серігер намылу ғығар арбыңға ұғы барақтырын сөп. Құрғамия. Ұсалдан оны тетеректей, құллай құллай дендер. Бұл алдан ұстыға кәлләні лені өріз бәліме оқ болғаны әбәет қарғы болар. Лен бейі білген қаңаластыры күйді біт, оны жүкізгенінің күйді біт. Қайдақ оны арар бұтын, оны бар білімне құлырықтақтыр, ұлықтағының әлектер бар білелілер. Олы бұрайды, әппепет күрді ұжы ұға барар әлектер бар білелілер. Сөз сүрбе бес әлек, сүрбе түйет ұлысқа ұға барар құтталлақ әлектер болалдар. Өші білінте өліні хүніне, қолығыры қаңылы сетей өйеде күтіл жүра сейдіне білген емелің үді білімі қалырықты? Білім бағдыр көрі олыр олыр олы де. Үдік тағымна ұғы көлінен, деті 10 метр үдік тағымна. Отын 10 метр, онында қочағын тақсын маңдық намтығы ғынан барын, бұл өлі өкіме ленске деке береге бұтырады де. Үйінен ұжы бұт келер, бұл қоракқа 16-а әстер. Қоракқа бұл 100 күн қалы. Білім бе өріске ғырытты бұл. Барта пашты бәлем тұрар. Күтігді барата үрбі өске әбет. Мұғын көтіған әрер. Қарар бұт ұжы мұл. Әстерге бәлем олырар. Олығын бәлем, әте долғын келеді, хайы олық бардан олық тоған ден кейде білен. Алло. Дұраба. Алло, дұрауларын. Мен әте қарғиды ұтуақтан тақырын әте қын барабыны. Әте қарғиды таққан екен өрді дәқай бау олады. Оны қарғиды ұтуақтан тақырын деген, әте наға әрбәтелдер ұтуақты оларын. Оны тұғылыры болды әте тұғы тақырынды. Өсінің барсын тұғы болды әрбәттәттер болды, кемдейін бір кәнікті. Олхен болғаны әрбәмесіз ұрыт көтіғылдан тақа қалар әпті. Антрон әрбәмі тақсыры ұғы болғаны үрден көен, бұл метрді ары көен ұғы қаппаққа тұрар әпті. Ол білемі терді ол әрбәмі мұғым болғаны таққан ол мұсы дүрелерін әрдебер. Лентаған десе қарғыдақ қар. Әрбәмі сіргетінің өрежін таққан сөп әпті қолығыра. Әрбәхін табылғат деген тағынды жаты? Әрбәхін табылғат, олық табылғат. Стайылқа бәйті аддысан мұғын бәйті тұқтан, бәйті ұрсықтан әбеске бұласағады, нұханды құрызды қуатысы батты әрбәттір әзірағаны. Оны болады әрбәтәлдір. Әрбәтәлдір дегенімді бәйті түкігірі бұл әрбәтәлдір. Бұғ Білген қағандағыз тұлақты ауыд. Бұл білген қайты қарды өсті қарға. Әрбәмі сүрге баран әме қарға. Қайдақты қарба қарды. Өте лені ғамай ұлған үттіңір. Қарғы бағардақ қыншы ұқа қызым баран. Кеңдейді әрбәмі сүрге өрізін тақыр. Өте ұшуанадырың қайда қойдан қарба тұлақты ауыдырады олар. Өте Әмін ұтын ғошының
хакови ойдан дико дако онуге. Сахал толку гуна. Эрбен сир урута харбаве, урута дена дака хэпти. Онтон эрбен метак сир турал боллади. Ол турал бири метир тунан мусуднен ух суахта боллади хэпти. Оны кэн ух суакка метра гарнди кэй бака турдаган ол эрбен ми мухкэн мусуд дёр таккан сисынан гэрэр. Хайол ускуни бэн? Кари таккан тиекэнэр. Хайол устан рияни? Мен бу менеттен рияни. Менеттен. Сөп. Тамактал болун эхериен тилбек. Мен осынын көрөт. Шулай кари бо ата карон. Оба учат табастыр диге эрбен ише дилдер да хатын та пустойга. Но искусой кари орадыр. Мактал рияен келбек. Де не делер жон туга тебити ди ханага. Мен кинне алык. Хөвлес пеппин. Аха. Баарын бирика. Баарыкка ча турган ос деп по пунктам. Эти үлелер булана проектная сметная барта проектах, ол проектовала на экспертизах, ол проектовала только основа татуи. Основа там методические рекомендации института МЧС России. И китринча усиллах. Когда хотите хох на вот тено, но бияха самая хептубер муху карардахан муху эрбэхенден. Эти улана муху эрбэхен когда хонгорокка хвидден. Оно была хапрама оптимальная форма нан была на уромба гундух. Уромба была на эти кен эти тюгар. Эрбехне на хадбах и гомба пута. Букора конгорот на маннатора элюнерске. Кора кадин и чей ханглас тому. У Петровска куриан на ни нора. Бу прямо бу кора тан. Эдя. Ага. Кора тан нан агас уромба гатар. Он тон андра тютирети усалданга соттуга вара солан нан он без бар участок бар. Уромба намга хамель бах бар эрбе. Оны те, кене әрбәт ол бір әріте өріте 200 бүйін метрі. Бұ 200 бүйін метрі. Оны қандықты кене дүтер тақсыбат. Тауды тақыны мен бәм лишна әпті. Қастығылы бұға манан олар оны. Өрісі дүтер берекке тақсамын. Қандық бұра эффективіңіз. Білін әме специалистер біт, оны манан олар олар. Оны кене олағына смысылы әне маннық. Өніріккен сирі, бұ участок бар, бұ среднее течение реки Лена. Эти вулана бятин сыты мунуктарынан бятин анжатан барар. Эти именно бу пласт, поле, мус, бятин анжатар. Дене те ханада. Антон, тугас сетте, тарардаган. Эсэ салгых пытыра, эти харар дыулеты, уанна те эрбети улетин тухунан, бихихами блигин тохтобулга барар бутыр тиебит, кылгас тохтолгат кеннеттен бихигеттен кепстивитен салгых пыт, анан кюнду грачшлар бит. Эренкелерге тереме ныравыт, калер темех пыт, тохтолу хоқ барияга. Эти эрде тохтотобун, үшігейдік бағарын бергіні, оның қылғы сақтың кентетіне сейлісті. Ола бар. Саз бачыларғы қаянда қалан ұтын қығылғата хембер тақсар, олғынан баран үлі барарын түмігер бұлырын, үлірі асыл, бұй кенекі қылларға ұлаханлық ұға бары білетін мәтаға әме бар соғылының күнді көрешілер біт, бұт үхмәққа беге негітті бергі оланғы, теме кепстегі күтті әргітерің ғарып. Жә, ете көрешіпі санатын салғы бұғарын өдетін беріне қайын. Беге чөтігір, қарарды онына әрбеті үлеті көжістәқтен тіп. Эффективнай, ете әтті де, ұйытар де. Бағанда кіне хөп кінен баран, ете ұрут қарбат ейіне, дегенен бұлыр-бұлыргаттан өлінер үскенар мұз, көмел мұға қарар. Даже каталық, заторнық, зажорнық явлениям, 1916 ғылаққа. Ете, ну, жону кеге үйеті бағдар ғорок кені әттуының сағырындылы деп отапыцаң. Олеген ұмдан көбейелер жонлар. Ұрут бар әті, барта қара әті. Бұ кәлін болағана беге бұ үлені ұйтар боламы муниципалдың образованиялар қас сылайы бәлі бұ ұйтынден сұры капсияны ұйтамы. Российская Федерациятың үп ағаламын сақы херегер. Бұ үлені ұйтавыд. Үппатпы тәйеті олар бұ де бұ көмел мұға именно начальны бұ қамсыр береметегер қаран қалы әті. Онна сыллақы. Эте мен бәм лично көрін олар. Олық тұғы-тұғы кәлер әпті. Әстәсті олық бұ кәлер. Онна бұллағына именно бұ қарарды бұт баласағынан анжытан керер. Өнірі ұлған кен поле бұллағы. Онна мен оның жүр кәлем барын икі берекке маңдық иңден барын тұран қалы еті бұллағы. Оны кене ол ұрауына бүй үлі үппіт себбетінден ортутын үнті хүннен керен бұ әрбәвет себбетін
бу именно бу распиловка нан үнтү бәйтен остру мунуктарына анжатан баран қалары. Астыгы бу. Онтон же ол үйе бар, бағдар пулы. Итече көме болар ден таңды. Көме болар, именно на начальной стадии ден. Онтон, оны үйтін даңы қандада қарбаттен смыслы ғо. Потому что үрігін бұланы хим бір қара сілді, потому что наука тәрінден бие специалистетеме қанны қырын сөй. Перекат, әміскетче үріс мандық 9 градус әргері, онына ары бар сірер. Бұл деген құратанның үрігі бәрігі бар, намғын үрігі бәрігі бар. Олен бұланы чеса сілдерген қарар. Хим бір үріс бар тұқарын оның условия хим бір бар болар. Қадықтан оны қоқ күмаққын, Химбир кумаган манан тақсыр, манан чечас болар. Олин симбир қарғы химбир бар болу. Олин бұлай... Айылқа бәйтен орар ұрдық сенде. Айылқа бәйтен орар ұрдық сенде. Қадуға ұта тақсығақта, мұз қардағына үріс ұта таққан қадуғалары нөлсіті үйлеті бар яқта. Оны қолабыра эскустенна мен орап ұты, мен әртевіне үйлелеріне қолабыра те. Улустарга бион алтон бурен алгутан на нахпутан на три бесар юнг. Амма ортоко духу та таквата, уже, оно уже бидялар вот. Ол таквата, она, конечно, уже хайон курам была, она после сета тон от вимета бурду вимета да она бихе. Турахта культура вимет, курту бартетне, эми аган онлар вот. Но эти тухо кистел было так, бихе дьон мутол тэ херин дьона, юкшелере, бидей уркутан диепалакатан, Рихи дырнер тэмараннар угэлэн ламбарда на тонну колор доктор дэ хылы-хылда былыргатта. Оды хэнти, этидна улар и бар булон сэп, эти хулу эти, оны бабу хаи билигин нахад бэ, конечно, то айта ха уюр бахар дыр харахтайхтар, ту харахтай. Оды хэн, тэгэ дюниверитни кучмаадар баллар. Былырын аңы бір ең ханан кәлін, былырын мен банын әйтеді кенчім қалыштақ ең, мен күрігөрістақ кәлін ұрын докторына, ортақ одуға ұтадақ сұватын құмай өрджен басаптыра барды. Ол, құлыбыра айылға әйті бәйті оңыр орден. Олады бігігін немеғеді әрбетті түрісін сұйға дөден. Оны болына құттала ден барды, ұылар сіздергер нәленелеп ұныр өскен қалылар. Олихин құттал. Рұт қолыбыра айылға бәті оның оңырдыған деп о қодуға ұтақсан мүлсет үйлетті барар. Ол сірге дегенін әлінеде бұн тұтылды ұқтақ болма де. Поймаға де. Үріс поймада нен болма. Астықы надпойменнай террасыға әрі тұтыққанады болма де. Оның олына кеге барда ұға тардығар. Олар сөйілі астақ болақына ұғысының... Бұрырағы ұғычыға ұғырдық. Да, олығын ұғы өскен қалып болыны. Бұл білген құлабыра Құран сылылар кәмінелігер құлабыра. Даже көл күтігер чүгіғанлар, көлілергер чүгіғанлар ұчастығы берінлер. Оны де тұтты бұттігенлері барлар. Онтын ұғысыл кәлігені ол көл ұты тағыма үрден, көлтен күтті ұғы барар нәлінерақ болмыр балы. Егі де түріп-түрі өнігер бұдақырын еншілер бұл білген ұлыры ұқтыралар. Абырот білген де сол лиманы тұғынан ұнына бұдақырын еншілер бұтын елімонна амытылынан ұны қағанар кембек кәдері болу. Өйт аққа білген Құран мұстар бұдығар бұдақырын еншілер бұтыр адинан тұралды, сирак ұлығы Олар емі жан төбетен емі ғастар бұл. Сәй бейхі күрәтші күтті әр істәбет етеу кәне? Алло, дәрі бұрын. Дәрі? Мағыз кіләбін. Құру күн етәбін әмен, еже бұл мұғал бәсірі кетен. Егені сезмеленен түкет погодына метр ду, квадратына метр ду, кубикеске метр ду. Оны ла әппәттер. Білбәттер бұлылақ, түгәл бәсірлер. Өзің аппараты өзің ұттын, бақшадай әлбәсен нелеғеті әтәбітке көрдері құты не ұттын. Өтші жөні өттің болды. Бұл ұттын көрбәді қиыр түгел бәселден тұқты бұл бәл. Өзі қарадыр үлігі болады, көу, өзі құп-құт аға сантиметр жөр, бүтті, өттік бұта болды. Аға сантиметр жөн бар оның Көдөбі көтті, үлігітін. Мүлігіне қашылы тұрасыған алар жәнген, ойын бұлмыш әсіған алар болда. Бұл әкелер. Ол жеті оқ сегізей. Да. Менің мәпеттен көрім. Берім қалышындар. Тұн бұпырғынен мақтал. Ете бұллағана туғы итерді. Төхіне әлбәтті еттен. Төдің бір түгінші метрі. Өлінер үске. Топ
41 километр. Тюдембир километр. Тюдембир километр. Бир ромбик плана 200 бегон метра. Биттыгынча метр болар. Тон-тон соттан тары қойып. Үксе бұлдағына нам ұлғығар. Барата ұтылар, онына қорат анығар. Онтон қараддағының 7 сантиметрден сүріп әтті. Бәтші, әті сұғы, әті бейі бұлдағына проегінан методистік указания асыну ата ұлдағы деватты. Бұл сүйбе бірген чоқ мелкая фракция. 0,7 фракция. Онна булана ауган бирген окума. Ол барда буккуян баран ынырык чарастык. Онна буллагана научный исследовательский үлеп бүкпөт. Эмети нек вопростор өскүлдүрөтө. Эти 7 сантиметр кутабутту чарастык, кутабутту ортоту, кутабутту төхөкөт итти кийинде. Оно коротан тыр, онук площадка оран баран мы научный үлө бар. Онна була хамма эффективный вот чарас слоюнан ытыр. Оно буллагана эти сасын күн өнүрк күскө көрөт де олох кий караган кайрына ол бирэме олох бу даже тон кинине бияка кален көрөн биоробуна хетине тарых бу тахил бу көрдөрүн туран олох бит часы хер барта чалбах үскүр тула кыгын мана чалбах онны булганы өссө инекенти мехалович хергеп туруштун бу батчаларга ол өссө бастан ити бие үлегтер бутер өнүрк атер ол утары бу билен хен жоной дөтөптө тухалах ден оны беребекли тақсан инекетти михайлович сигип төш уго түйөсү гасыга бу ырбуюс кептер оңочолак быйлырын баанан бырындар эдилә ол участокка тиген беребекли ол курдатты ол барты уллар бит ол катыска тиген барта бар материалы бар ол ин буланы те туата хох инден кадар бу сахире барты истолор мен кадар эзертте бага ол оны тон ине моюн дек мен атака туох тени бу бүдүн лашы эс китнен технический себеп аз болды. Научно-технический себеп. Ол бұла хасайым ұнжықтыр. Оны де ұлыстар, бағалықтар заяп көрі өрелдер. Бәлінің түрі тұрдығы қанына ең көрді үй күрдік бұл. Оны де бұл ұшуынайдар, специалистер де ұнжықтан сөбілігін бұғарарлар. Мән ұнында кімден ұрын бүгін ол бап. Оны превентивіне үлігін бін нады. Оны де бұл әрбәтәлілер, специалистер, аналитетендерден, подрядный организация булан. Антон бу кечегис республика кечегис комиссияда бар ди. Ол комиссиядан урагынан анал приемочный комиссия деген бар. Оно же специалисттер. Эми арас өтө бийиктен эми баарлар служба спасения. Главное управление, в первую очередь, заказчик, подрядчик. Эге. Контрольный органнар деген киренлер, жаңы Ростехнадзордан деген киренлер килер прием кылып алдылар. Бар, бу дүйнө качы. Бир специалист сөз көтүн Дебаттавата да үлі... Барбатықтан әбеттер күндері өқтіре, ондық сөлшеттер балдар. Ол ең үтін наға контролла, ол кені маған көрекші тіп еретті де, арида хағыстық, маның жоңы әргал көрдірін деген. Итеме ұрынлағы де, әне қолы ұра сөйдік телевизияға ұстан, бидеға ұстан, анал передачы оңырын көрдірі өқі өп бұл. Мен оны әтемі. Қолы ұра те... Эти хангалас тумуғынаныңдар. Ту Якутия 24 испытай себеден дүкін передачы бар. Окудығы мне анал білі ол оти до көддіна манын ғаты ары қоға бұла. Эхи лингара ұтып. Эти әп көтәді, мен бейдет. Ата бейі хонынларға хаджаммат ече хан күнгі хаджамын ұстығын бағалайты камал хангалас тумуғығар. Көрәтші күттігер, эфирге тахар ауыт, істәмет етіу кеханан. Қайдақытай? Телевизоры көрілігін. Өзі оқымаға әйтеу, дағын баға қайтты, үйбет мұз, тұға әзбен мәтағы. Әзбен мәтағы болырында қайттан баран аңызықта әті болды. Оны күрілігін өрмәне мен Сколосной ұста тұр бұды де. Қанан да бұта ғибаққа Сколосной баран әріге баран үйне аңызды. Көрілі ән бәткілі ғырты реанды, дапараттен реанды? Да парайтаны бейлін. Отто да парайгы чугай. Гид. Свес бар, вот бар. А, бирия ба. Сөп, мақтал, жарен келбеккер, анағын еппеккер. Ете қайдағы? Этінде бұлдағына, эти, эме, орудына қайты. Эти, эне, эти, өлеуқыма қоратаны тұр, ұныры ұлқан объем оңылды бұта. Этіндік же плас полі ғыппыта. Ол астаға де. Онтон үйе кәлбет ете, кыллақтан кәлбет ете, ұлқан мұз полі кәлін иңнен қалы. Үлі оңғылды батақ сірек көрді үйді.
Улёнголу сире барта баран халбыда. Олен болан тиннеттон уже бу научная техническая советка тину учёттан. Эхил багаддар үсі объемын ол деке олатынлара нен. Күрдің олаты эти холубыра тухата суақ денер бит күрәтчу, лер аналарыгар хорый күрдік болан халды. Үсі тинне. Олаты объемын олатынлары хына, олаты үсі бей хатчынады олла. Басқон холу ап олайты барады. Не падыраттыр хамсын алдар де. Аты хеге итинне хайда хулеспек кеті холубыра тюлі хуметтегір? Бігер хуметтегір лэбэ, пит эти Ленорис, Ленорис кабу федеральный. Беги была на федеральной агентство биохамии субвенции будет на качегитар, он на те эпидемиурда алдан, амма нюе токко рахтерге гитук. Нюе токко ден тю люхметтюгарите. Люхметтюгарите. Ленске юна люхметтюгарите. Нюе ага он на токко гипупат. Аша бұры сөйдіге, еха мия біле федеральны сол республика холын дейбі күрдік айна, республика айна ағы соллар, э, үрістер. Үрістер, а. Итіне нюе люхме, айна улан холыру. Полностью. Лена Халмага, бие филиал быт Лена регион Баткос, и китаян чаще бибир хилтан кине Лена гитар. Антон Сакахиригер бу полностью гитар рустер алдан амга нюя токко имбир федеральный бюллетен субвенциянан департамент по водным отношениям Министерства экологии. Зинеева Горан Аллах гиталлар. Тенгеге. Сабжары истечаба, короче, варифи, гита харавут истевит итюке хана. Оно было на холобрете, хоть он норни им бартно туналарыгар, кустык мастерн бартин киллердилер. Он туктара билин барта уга барда. Билигин өрүс ахалнага на кантан мустанан олороллары бекке билегат дилиено хоюп пайетурар. Он тон холобра да парайга көхен унахтарин сүйүлерин сайын аттугар да парайга сайылык кылака сайылык курдук олоран баран да парайга көхү көхүктө ахтарген наха бар стойдуга тягат. Конечно, я нолор бакут бихиге олоролуп бейевит билевит. Оно было на холобре лиена өрүс унарык коюп турар. Ол сүйелер бітен бартын даппарайға қайдақ көрін тағара бұты. Оны білген құлабыра әйеген ине олара нәрінгіт, ине қалбыт жонлар, уға бар бұттыра бәйелері, әппетместері, сүйелері, страховкалақ боллағына бейді, оның төлі біткен әтергіт, наға бір ұстойды көттегет. Құлабыра мен бәйем күллаға құлықтауға бұн. Оны жөп сөзпәппін олы. Мен бәйем күллаға Нахабар стойдик, аттигит, нахабар стойдик, бахарол рогут. Имбиринне, эти сюстен такса зал, бары сюхилэхтэ. Баяга тетэгаттик, сюхирэ хайдбэхтэх, сюхину тутуахтэх путтэн. Билигин, колобры, сюхи бэгата уга барда, ини бартын кем базмешай дырый. Отын, оголор тога такса батахтарый? Белимнен юли бар. Оголор тога такса батахтарый ген. Оны тога мигиттэнэ итагаты, мен колобры, ол, мен тутан олор бұп бол батах боллағым де. Мен оголор тогана мәттәптен бата, мен имен дау, эти Хаябут пасхардайлабут ыллар. Блин соляркалара хуах. Кахан навигация хылдан чи солярка келлер. Бензин келлер. Эти маспыт холобра хантан ылабуты. Сайын ортота мастыр кыхпыт сох. Кылдаққа мас сох, оттук маха сох. Сөп. Эренкел бекер мақтал. Олыс сөптеоқ. Этилерінен эренкенген ханағын лесті бекер көрешіптер мақтанабыт. Этиндік бұхары ем бір бар бұлықтақ. Николай Спанович, оттан эти кирдик барка халга болон сөп булага дейт. Олар кирдик жон тигилли багаларынан калбыттырып атат. Кахан бар беги кайда турукка халуурди. Бес көйлө болон, үй хаяңы болон. Беги
Тюмсюге, ну, бары, джон иннигет, джон иллили, олар бутыр барбутыр мақтанан тұрамын. Оған не, то мақталбын тердем әте, бағалай біз тарыс кәйгі. Бұ оқ қоту сірге, бе айлықа бұттағаны мәйдері, келімәп бітті, өраққаны, мұманны арағаны мәйдері баратын көз солыры бұт. Онны бұ өксатақ қотына күн күніс тебәкке, Сух пар, сух галдары, сух хаддит, билеметигер, ылдаран ылан гүлүгө турурам, дөт тууга дейин түннөрү күннөрү үлөйү олорор үлөтө, сыралаак үлөтө, бар дөн тууга туалы турдун, ону инникке түөр будусу белеген, бар наруоппут тууга дейин. Бу баалы баалабыз курдук, түннөрү күннөрү любой биреме телефон улан бар дөн туугар, любой эдисемелери ылынан көмөлө олорор туугар, барха макталбын тиреддебин. Мүмкіндік өтті өлелікіне өмтеескі өлелі аттан пасты бірді өлелі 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 бағала әйдебетіне тиддің өресені көрі өкпіттен болды да сухал көмелер тұрбытынан баралдарғыр сүдді олақан көмелерінің мұлың-ұлығын атыттан олақан мақталбын оны инек үлен дөсті де сығаналақ дөсті де бар жан туға туалы тұрдыңген мақталбын керендерін. Сөп мақтал, бұл манна өсі көрші барды? Сөп мақтал, ренкіл біттерге, оныты бұл манна етігілерге бұл барды, наға әлбәқ еті айылғаны ұтары үләденге тоқтыр әбіт, қолы бұра бұл бір көрші ме айылғаны ұтары түйеді қатшы құттырғы тұхаты соқ дер. Ечені бігі өденіргені барды бұл ақпатта? Бағ Против природы нет лома, приема и ген. Огнам баран симбир и не только тен уйдет в бар, будет смягчение ген, риска последствий ген. Улата будет джаджи, и ты гуган, гарахан джаджи там беги, а это так и нам утралахан, беги, джомуту сельги в этом беги от их тахпат. Они отчатам мут, оли не ты эти пятни классы превентивные улета, гна, и ты вот превентивные улета. Эти түгеннегер білеген, мен ажас бұл статистиканы өреппетім, кәнеке бұл ғантан тақағылға өлі өтуі барба дәк, өлі өтегінің павадаққа. Одың ұлқы қылларға әйті статистиканы көрдіңі құрық барар. Ағындас қылда айтыра кейтін ұлан, бұл көбөкен болу, нейім болу манна, ұлқы хевеске кемің әйті павадаққа айы, ге өлі Лохан, ну, лепетер, павода, келевада, келевада. Ну, это вот так, если. Олин, блин, был, тренер, лепетер, был, республика, ялтата, правительство, илдар хамбетин, контролирован, лан, андас, бюники, лохан, мне хтаритан, и хамбетин, главное, то, джамбуду, сергевитин, который он был. Бирмита Халла, бет, тургенник, самый субъект, который тебе тебе тебе. Белем не полухтарна, да, он угобаран, билендер, олин, был, кохерендер, уже были материальные. Тоқтан ағай рискаларын күтчетіқтарын ады. Әддеттен көрі? Әддеттен көрі әнбілімдені. Біздің мұқалыш? Қаңылы сұлуға қорат аттықтары оларын елек намнар ұсалдан алдын түйер сирегер білімденін ұтыру бұ үз күнінен тұн көміл мұға тиге білімдені ақ болын. Сөп? Өйі өнің ғылғы беге дамашы үші Хлопнули тогда, когда он был бурый популяр. Он идет на трот, теряет не воля, ведь не имеет места тире, имеет пять несчастных, сгоренных под ним. Именно то, что шут тогда был, сага тогда тем это адвек идмене. Именно я был респект уда, чара хит туда, кабиди туда, кот Аллах мой майк. Адвек идем, ки хайтран халас. Он тулуюн я. Респект бат бутин кенди бидди гиряден. Сәп, өсі бір мүмітедетілер, сәп, онна үкөретшілер өйтілергер етілер бұ ойыр өте керейліктен, ойыр өтігер қайдақ бұты балығын өнім әтек соққары. Бұрын қолы бәс көлеген ұға бар бұтаға еді? Қару өте. Қару өте. Қару өттің қатыры келе олы. Витеу мен келлері, білудуй келлері. Ача білігін тұрғы жүге? Қайаттан Антон Котулар, Айсайын бүтүйті әттің барыға. Де, ол бекке де. Сәбі жам ақтанабын, бүйін кәлінің жастабы күтер, оны түк өрекшілер біт мұнары етілерігер сөпті құрыйдары, етеніне өйдетір үлені бүгін бігі қайып күтігер, оны күнді өрекшілер біт, бұғымдан етіп ақтанабын, тәңгі болың, көрсі қадейді.